Talwit n Lmasiḥ yid-wen, aytmaten, wid i ɣ-d-ittwalin di tallit-agi, neɣ di teswiɛt-agi. Aql-aɣ nuɣal-d ar ɣur-wen s tedwilt-nneɣ gar yiḍelli d wass-a, ɣef wayen yeɛnan amezruy n tmezdayt neɣ n teflest tamasiḥit di tmurt n Tefriqt Ugafa. Ass-agi, daɣen, ad nkemmel deg wayen i d-nebda yakan, akken d-nwala aqehhar yellan di tmurt-agi n Tefriqt Ugafa ɣef wayen yeɛnan imasiḥiyen. Ikemmel ar zdat, ami d-ssawḍen imasiḥiyen uɣalen keblen ɣef yiman-nsen, ffren neɣ ɛezlen iman-nsen ɣef wayen nniḍnin, ɣef yimdanen nniḍnin, am akken i uɣalen kukran, axaṭer aṭas i d-yeḍran, am akken d-nenna, ama d uqehhar, ama d lxilaf yellan gar iqerray n tmezdayt imir-nni. Ass-agi daɣen ad nwali amek i heggan iman-nsen, amek i neḍmen iman-nsen, amek imasiḥiyen n yimir-nni, d iqerray n tmezdayt imir-nni, amek ssawḍen i wakken ad idiren neɣ ad kemmlen leqdic-nsen, xas akken i uɣalen ar s ixxamen, uɣalen ar tmezdayin-nsen, s ayen iheggan. Lyas, ass-agi daɣen merḥba yes-k, anṣuf yes-k. D acu ɣ-d-iwiḍ ɣef wayen yeɛnan akken i d-nehder leqdic n tmezdayt, ur ireṣṣa ara di teswiɛt-nni, d acu i yessawḍen i wakken ad iḥbes neɣ ad iralenti, neɣ amek ad d-tiniḍ, yessenqes, yuẓer ar zdat. Tanemmirt a gma Arezqi, tanemmirt akk ugad i ɣ-d-ittwalin, ugad i yetteddun akka yid-neɣ deg umecwar-agi d-nexdem, deg wahil-agi yesɛan azal meqqren. Ass-agi ad nehder gar n ssebbat i yeǧǧan tamezdayt tuɣal ar deffir, ad naf belli di leqdic-ines, ur ireṣṣa ara di lmeɛna-s, daxel n tmezdayt, tamezdayt teddem leqrar i wakken ad telḥu tikli ixulfen akk ayen i s-d-izzin, lmeɛna-s, ad t-id-iniɣ akka s tefransist, tamezdayt teṭṭef leqrar i wakken ad telḥu s le monachisme. Lmeɛna-s, ad ilin ccɣel, ad xedmen un monastère. Ma nwala lkarṭa-agi ad d-iffɣen akka, di temdint n Hippone anda yella Saint Augustin d aqerru, Ɛennaba n tura anda yella Saint Augustin d aqerru n tmezdayt, daki tella tmezdayt zik. Balak ugad i yessnen amkan-agi, zemren ad ruḥen ad afen les ruines neɣ les traces neɣ archéologiques deg umkan-agi. Iṛumyen asmi d-kecmen ar tmurt-nneɣ, Fransa, bnan la basilique-nni-ines dagi, moderne. Tin yellan ass-agi, ass-agi. Ur tebɛid ara sya ar daki, ur tebɛid ara aṭas. Ad naf lḥaǧa daki, ad naf belli tamezdayt attan da. Tamezwarut, meḥsub. Wagi qqaren-as quartier chrétien. Imasiḥiyen zedɣen kan à côté de l'église. Akka, ayen, zemreɣ ad k-iniɣ, axaṭer mi akken i d-yusa uqehher, imasiḥiyen ur bɣan ara ad d-afen iman-nsen daki, neɣ da, neɣ da, neɣ da. Ur bɣan ara ad sbeɛden ɣef tmezgida-nsen. Bɣan kan ad qqimen d tama n tmezgida-nsen, ma yella wacu yellan, ahni dinna en sécurité. Umbeɛd, idis-agi akk yebna, bnan-t akk umbeɛd d ixxamen, ad naf même les baptistères ma d akka, ttwara-agi d-iteddun, ad naf kullec swejden-t d tama-tsen, dinna, daymen di temdint-nni n Ɛennaba. Xedmen i wakken ur ttbayden ara, mais ad d-tiniḍ d ayen yelhan, ad d-tiniḍ anda tiliḍ ihi, mu tqerrbeḍ ara tmezdayt, gar watmaten d tiyessetmatin, diri-t. Fehmeɣ. Mi ilaq ad naf kan belli azal-agi-nsen, neɣ le système-agi, le monachisme i d-wwin les évêques-agi, yeǧǧa-ten ur qdicen ara akken ilaq imezdaɣ-nni, ur sen-wwin ara awal n Sidi Ṛebbi, puisque ɛezlen iman-nsen. Twalaḍ Sidna Ɛisa yenna-yak: "Kunwi aql-iken di ddunit, ceggɛeɣ-ken d inelmaden-iw di ddunit, ar ddunit, mais mačči n ddunit." Mi Sidna Ɛisa iceggeɛ-iten ɣer ddunit, i wakken ad sen-nawi lexbar lxir i ddunit, i wigad akk i ɣ-d-izzin. Donc Sidna Ɛisa Lmasiḥ ur ɣ-d-issawel ara neqqim kan gar-aneɣ, umeɛna issawel-aɣ-d i wakken-nni ad nessewṣel lexbar n lxir i wigad ur t-nessin ara. Tagi d yiwet n ssebba, ɛezlen iman-nsen, ilaq ara neɛzel iman-nneɣ. Am ass-agi ad naf Di lemtel, ad naf deg umedya, tamezdayt llant akka di tmurt-nneɣ neɣ di tmura nniḍen, tella dinna n lmudda n 30 sna, imi yiwen ur yeẓri d tamezdayt. Ffren, yeɛni ɛezlen iman-nsen akka d-tenniḍ akka, ur ssawḍen ara ad xedmen la mission i sen-d-yefka akken i Lmasiḥ. Ula d tanezduɣt din i zedɣen, xaṭer lukan tura tzedɣeḍ mebɛid, tleḥḥuḍ-d si mebɛid, imezdaɣen ukud tzedɣeḍ di taddart, ama kečč deg udrar i d-truḥeḍ s azaɣar ɣer tmezdayt, at udrar-nni ukud tzedɣeḍ, tzemreḍ ad sen-teḥkuḍ. Ad sen-tiniḍ acu 50 ɛecya, ad teddum yid-i. Tagi d yiwet. Ad naf tis snat, aɛzal-nni ɛezlen iman-nsen, yuɣal ulac wi sen-d-ittaken isteqsiyen nniḍen. Xaṭer ma tɛezleḍ iman-ik, ad d-tafeḍ, ad tawiḍ iɣsan asewwi. Dinna kan ad teddawareḍ. Donc, ur tleḥḥuḍ ara ar zdat, ur tettakeḍ ara akk ayen ad d-yawin lfayda i wiyaḍ, ur teẓriḍ ara acu bɣan wiyaḍ, puisque ur ten-tettemliliḍ ara. Safi ur telliḍ ara sur le terrain akken i meḥsub gar-asen, i wakken ad teẓreḍ d acu ten-ixuṣṣen, amek i tzemreḍ ad ten-tɛawneḍ, d acu tzemreḍ ad ten-tesseɣreḍ. Wikini d tarbaɛt n Saint Augustin i d-ixtaren le système-agi. Voilà. D imeqqranen-nni, am wakken nekkni nettaxer-d si le martyr rouge, snulfan-d le martyr blanc. Am wakken bac ad d-tbaneḍ treṣṣaḍ di liman, ilaq ad tkecmeḍ ɣer le système-agi-nneɣ, ad nuɣal c'est des moines. D imrabḍen akka, d imrabḍen iṛumiyen, syin i d-iffeɣ akka, d imrabḍen iṛumiyen. Dinna kan ad tezziḍ, dinna kan ad teqqimeḍ, ad tenkareḍ ɣef 5 n ṣṣbeḥ. Akka din i d-inulfa les couvents, anda ttemlilint akka tiyessetmatin, uɣalen dɣa iqerray-ik uɣalen qqimen ur zeggjen ara, xaṭer ur tteffɣen ara berra, snulfan-d akka kra n lɛaddat akka ur llin ara, xulfent aṭas awal n Sidi Ṛebbi. Bɣiɣ ad k-iniɣ, di lweqt-nni, mačči kan ɣur-neɣ i yella wannect-agi, yella daɣen di tmurt n Maṣer. Acu yesɛa les Coptes. Di tmezdayt-nni tamenzut, akka i ttemlilin ula d nutni. Acu mxalaf, nemxalaf di Tefriqt Ugafa akked tmurt n Maṣer. Axaṭer nekkni, ccɣel tamezdayt, aṭas dɣa ad naf les quartiers latins, les quartiers chrétiens, daymen ttwacudden à les évêchés neɣ à les basiliques. Dinna kan akken i nezdeɣ. Anda nniḍen ad naf les monastères akka ibeɛden cwiya ɣef tmezduɣin. Ɣef wayagi ma nufa-t-id même di lber n l'Europa, ad t-id-naf, les monastères akka i ibeɛden akk ɣef tnezduɣin, qqimen di leɣwabi. Acu, bac ad, ma k-d-fkeɣ lemtel, bac ad awin lexbar n lxir i yimezdaɣ, au lieu ad ruḥen ad awin lexbar n lxir i yimezdaɣ, ttɣimin way gar-asen, xeddmen tibḥirin, xeddmen afermac, tament, udi, way gar-asen, ttɣimin dinna, win i d-yusan ttaken-as, ttznuzun. Mais mačči ar dinna i ɣ-d-isawel Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ccɣel am akken i tebɣiḍ ad d-tiniḍ, sruḥen tamuɣli neɣ la vision-nni i sen-d-ifka Sidi Ṛebbi, lqesd-nni i yebɣa Lmasiḥ i wakken ad t-yessiweḍ i wid, xaṭer Lmasiḥ iqqar-ak yusa-d i wakken ad isellek wid iḍaɛen. Lameɛna nutni gar-asen kan ur ssawḍen ara leslak-nni neɣ lexbar n tabrat-nni i sen-d-ifka Lmasiḥ. Mi ilaq ad nẓer daɣen d acu d ssebba, mačči Saint Augustin, tarbaɛt-is akk qqimen akka, nnan-as yelha neɛzel iman-nneɣ. Fehmeɣ. Mi d ssebba, d imi d-zwareɣ deg-s aqehher-nni, lxilaf-nni, leɛtab-nni i ɛetben akkenni, yessaweḍ-iten ḥerzen iman-nsen, neɣ ɛezlen iman-nsen lǧiha. Ur ẓriɣ ara yiwen ass-agi ma ad tceppleḍ deg uxxam-is, ak-yini ttixer-iyi taxxamt-nni n wasif, wala ad qqimeɣ yid-k. Twalaḍ. Tellement ccwal sya, ɣef talwit. Lbaṭel sya, amennuɣ sya, lǧiran sya. Donc, bac ad tiliḍ thennaḍ, ad d-yaweḍ wass anda am tteswira-yagi i ɣ-d-ibanen akka di tmezday-agi i iqerben idis-nni usammer n Tefriqt Ugafa, ad d-naf beɛden akk ɣef udrar. Twalaḍ. Beɛden akk fell-asen, am akkenni, hennit-aɣ ad ken-nhenni. Zemreɣ ad k-iniɣ, c'est un cri de désespoir, l'organisation-agi. Mais les répercussions-ines, meḥsub, d acu d-tewwi, eh ben, lexbar lxir ur yewwiḍ ara i wigad-nni akk i d-yezzin i umkan-nni, neɣ i wigad imezdaɣen n yidis-nni. Donc, kečč ɛzel iman-ik, ad twaliḍ ma ad tehḍreḍ d medden. Ur tezmireḍ ara. Ilaq ad truḥeḍ ad tehḍreḍ d medden. Sidna Ɛisa asmi d-yusa, ilul di Betleḥem. Yeqqim ara kan dɣa dinna, sini d akal n baba, neɣ ad ruḥeɣ ad qqimeɣ di lǧameɛ iqedsen, ad qqimeɣ dinna. Non. Iruḥ ula s imekwan anda udayen ur ttɛeddayen ara. Lmital, amek, la Samarie. Yiwet tikkelt Sidna Ɛisa yeqqim deg tama n lbir n Yeɛqub, akka, yeqqim di lǧihat ukessar, bac, neɣ, yeqqim di Yahuda, di tmurt n Yahuda, yebɣa ad iruḥ ɣer tmurt n Leǧlili, Sidna Ɛisa. Gar tmurt n Yahuda akked tmurt n Leǧlili, tella tmurt qqaren-as Samari. Udayen, amek xeddmen, puisque ur ttemlaɛin ara luk d Isamariyen, bac ad ruḥen ad alin d asawen ula d nutni, ad ruḥen s wadda d asawen. Ur ḥemmlen ara ad ɛeddin deg wakal n Isamariyen, ttɛeddayen seg wasif n Urdun. Ad iruḥ alamma d asif, ad yali asif asif. Kra leḥḥun, xaṭer ttafen-ten-id daɣen deg wasif, ttemlilin-ten-id, ssiriden iceṭṭiḍen-nsen dinna, neɣ acu, ttagmen, neɣ sɛan tibḥirin, Isamariyen akka, xaṭer akal-nsen yewweḍ s asif. Ah, s asif n Lurdun. Llan kra n wudayen, ur bɣan ara ad ten-mlilen, axaṭer nnan-as kunwi ur teṣfam ara akka neṣfa nekni, txelṭem iman-nwen, neɣ tzewǧem akked tlawin-nni n wegdud-nni akk i ɣ-d-yezzin, ur nelli ara d wid agdud n Sidi Ṛebbi. Xaṭer ɣur-sen wid i meḥsub yesɛan akka assaɣen akked Isamariyen, am akkenni nekren-ten ula d nutni. Nekren-ten. Umbeɛd amek xeddmen wudayen, leḥḥun s akal la Transjordanie, tamurt n Urdun akka. Tura keččmen s akal-nni, nnan-as bac ur ken-id-nettemlili ara. Amek ixdem Sidna Ɛisa? Sidna Ɛisa yenna-yas lexbar lxir ilaq ad yaweḍ s akal-agi n Samari. Ilaq. Akka dɣa i sen-yenna, asmi i sen-yenna qqimet di Yarucalim, ur leḥḥut ara arma yusa-wen-d Ṛṛuḥ Lqudus, ad truḥem ar Yahuda ad tbecrem, ar Samarya, ar temnaḍin n ddunit. Sidna Ɛisa i iruḥen déjà d amezwaru ar Samarya. Uqbel akk ad ruḥen inelmaden-is umbeɛd. Amek ixdem netta? Yerẓa ara aqerruy-is. Yella ukessar, yebɣa ad iruḥ d asawen, iruḥ qbala. Yuli d asawen, yewweḍ s akal-nni n At Samari, dinna iɛedda ar lbir, yufa yiwet n tmeṭṭut tusa-d ad tagem. Akka di leǧwayeh n 12, 1 uzal, tusa-d ad tagem, d tasamarit, yeqqim ɣur-s, yenna-as efk-iyi-d ad sweɣ aman, et cetera. Nezmer ad k-iniɣ belli Sidna Ɛisa yezmer ad s-yini efk-iyi-d ad sweɣ, ma teqbel, Allahumma barek, ma ur teqbil ara, s-tini dayen. Umeɛna Sidna Ɛisa yewwi-d awal yid-s. Almi s-yessefhem belli tagelda n Sidi Ṛebbi tusa-d, wigi as-d-iheddren d Lmasiḥ n ad ttraǧun. Tfehmeḍ amek? Sidna Ɛisa s yiman-is, axaṭer d netta i yettemsalaḥen, justement, yerẓa tilisa-nni akkenni xedmen wudayen, xedmen ddiyana-nni yakan. Netta yenna-yas, xaṭer tenna-yas, lukan am keččini yellan d uday, meḥsub tekka-d seg, voilà, ad tḍelbeḍ i nekkini yellan d tasamarit aman. Yenna-yas, lukan ad teẓreḍ win i m-d-iḍelben aman, nekk d kemmini i as-iḍelben, ad m-d-ifk ad tesweḍ. Voilà. Donc, nekkni ay d-tiniḍ d acu-t wawal-agi i d-tewwiḍ ɣef Sidna Ɛisa? Lmeɛna-s Sidna Ɛisa, aɣbel-is akk amenzu. Awal n Sidi Ṛebbi ad yettubeccer akk di ddunit merra. D wagi akk i d aɣbel-is. Awal tenniḍ-t-id, donc, degmi ur qqimen ara deg wawal-nni i sen-ifka, neɣ lameṛ-nni i sen-ifka Yasuɛ Lmasiḥ, axaṭer nenna-d taktabt iqedsen mačči di Tefriqt Ugafa i d-tennulfa, di temdint-agi n Urcalim, di tmurt-agi n la Palestine, n Isṛayil, i llan tura, Lmasiḥ syenna i d-yekka, axaṭer ila d lweɛd i yewɛed Sidi Ṛebbi, syenna ad d-ikk umsellek. Lameɛna ma d-naweḍ akka ar Tefriqt Ugafa, aṭas i d-zeggden, i neɣ i ffɣen akka i wawal, ɛla ḥsab akka uqehher-agi-nsen yakan. Aṭas i d-snulfan, degmi xulfen dɣa i lɛahd-agi, neɣ i lweɛd-agi n Sidi Ṛebbi, neɣ i lameṛ-agi i sen-d-yefka Yasuɛ Lmasiḥ, mi ẓerben-d iman-nsen, ur ḥerken ara. Ma nmuqel-d imezwura, imasiḥiyen imezwura yettwaqehren di Urcalim, nihni ffɣen, nihni d-yessawḍen yakan lexbar-agi n lxir ar Tefriqt Ugafa, neɣ aniwer nniḍen, ugad-agi ɛezlen iman-nsen, ugaden. Alors, ur fkin ara meḥsub tudert-nsen, axaṭer Lmasiḥ iqqar-ik daɣen, win ay isebblen tudert-is ɣef lǧal-iw, ad tt-yaf. Win ad iḥarben fell-as dɣa iman-is, ad tt-isruḥ, akkagi. Ɛezlen iman-nsen di lqern wis 5, di lqern, di ttnaṣfa n lqern wis 5, ama d lqern wis 6, nezmer ad d-nini, mbeɛd usan-d Iwandaliyen, ad nuɣal ar ɣur-s waki. Mi bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ, ɛezlen iman-nsen di lweqt anda Idunatiyen, neɣ les donatistes, wwḍen déjà à Tingis, wwḍen à Volubilis, wwḍen ar Merruk. Wigad ur nesɛi ara awal, neɣ awal-nsen ur iṣeḥḥa ara, nedḥen ur akal. Wigad-agi, Saint Augustin d terbaɛt-is, qqimen, ɛezlen iman-nsen. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli balak, amek i s-qqaren i l'erreur-agi? Leɣlaḍ-agi. Leɣlaḍ-agi d-yeḍran lweqt-nni, yezmer balak ad ɣ-d-yeḍru nekni ass-agi deg wakal-agi-nneɣ anda tella tmezdayt, anda nekni ad s-nini, ad neɛzel iman-nneɣ ɣef imezdaɣ-agi, ad neqqim kan gar-aneɣ. Xaṭer yella-d uqehhar. Xaṭer yella-d uqehhar, neɣ ur qbilen ara, neɣ win i k-yeǧǧan eǧǧ-it, acu ad s-xedmeɣ nekkini, mais Sidna Ɛisa mačči d wagi lewṣaya i ɣ-d-yefka, yenna-yak ruḥet ar ddunit merra, becret awal-iw, Nekni ad nili kan d wigad ay ileḥḥun ar zdat di leqdic. Ɛla kulli ḥal, Sidna Ɛisa i d-yettaken tazmert. D ṣṣeḥ, aqehher ad yili, ad yili, mačči kan di lweqt-nni. Tanemmirt-ik a Lyas, lweqt idhem-aneɣ-d, tanemmirt i wid i ɣ-d-yettwalin. Aṭas i nezmer ad t-id-nini, axaṭer daɣen d acu d-iffɣen seg wayagi di tiɛzal-nni, aṭas n leqraya daɣen i d-iwin nutni, aṭas akka n lɛaddat i xedmen, qqiment-d ar tura, am wakken ma nettwali daɣen aɣḍas, zik ttwaɣḍasen, asmi yettwaɣḍas Yasuɛ Lmasiḥ, neɣ asmi yettwaɣḍas Yuḥenna aɣeṭṭas, et c'est le baptisme, le Baptiste, donc yessekcam-iten akka s aman, tteffɣen-d dinna, uɣalen snulfan-d aɣḍas s ṣṣifa nniḍen, ahat akkagi. Meɛna ad d-nuɣal uklani les pratiques-agi neɣ lɛadat-agi d-iffɣen seg wayagi, i d-iqqimen d aɣbel, i d-iqqimen d aɛekkiṛ i tmezdayt. Meɛna si leɛḍil ad d-nuɣal ar tedwilin d-iteddun, ahat i wid ad d-nessefhem ɣef wayagi. Ad sen-iniɣ kan i watmaten d tyessetmatin i ɣ-d-iwalan, tanemmirt-nwen imi ɣ-d-tḍefrem, imi ɣ-tṣebrem, imi tewwim-aɣ deg wulawen-nwen, tewwim-aneɣ akka s lxaṭer-nwen. Ad nuɣal ar ɣur-wen di tedwilt nniḍen, si leɛḍil ad wen-d-ǧǧeɣ lehna d lxir, ar timlilit.